Dakode ama sokbariprang aro ian dakmandarangkosa gane re·baa, indoba inode saksaban A·chik dongja aro gimikan sarirangkosa gana donga, indoba amade dakmanda gane re·baa. Mangmok ong·ja, dakmanda gane re·baaba nambaria. Hello, ripengrang, rimchaksoa sakantikon gitalgipa video-ona. Na·simang nisoenga BD Garo Production channel-ko, angni bimung Nil Nondita Richil. Da·salo ripengrang na·simangna anga mesokna am·enga angni ama aro angni abini degipa, bi·sagipa, jojong bako re·baaha Dhakacha. Aro bisongmung joljol da·salo chinga romna be·cha. Ge·sa gamona re·baa angni ama Dhakacha. Mijalo re·baa, da·salo donggen aro klinalo walnio re·anggenjok. Dakode bakoba re·baa, babu bako romnani. Aro bisongko chinga romna rombaa ia Dhaka city-o da·ode sabisini somoi. Mamung chel·acha re·angna man·ja, romangna man·ja, salsa ma·mangnasan re·baa bisong. Ian Biman Jadugor minggipa biapcha rombaa, ian na·simang nikenga, joljol cha rombaa. Aro bako aro angni ama roramenga ino, na·simang joljol mesokatgen. Aro salsa ma·mangna re·baa mo ripengrang, bang·e biaprangko mesokatna man·jawa. Aro ba vlog ba ro·e tarina man·ja, kan·dike ge·sa vlog ong·gen. Aro bako aro angni amani re·bagipako ia vlog-o na·simang joljol mesokatgen. Indoba angni amade ian bang·e sal ja·man re·baa Dhakacha. Batchikin sal ja·man re·baa, uko anga amakon sing·atgen. Ripengrang, angni ama ian Dhaka city-o sokbaa, angni ada kam·dak, angni dal·atgipa ada saksani bia ong·a ino Dhakao, uni gimin angni ama sokbaaha. Indoba ia sabisini somoi mamungko dal·emina mamung dakja, program-ba dakja, uni gimin vlog video tariatna man·ja. Indoba angni ama sokbaaha, uni gimin maini gimin na·simang sing·atgen, maini gimin angni ama re·baa, uni gimin anga aganjok skangen. Angni adagipa dal·gipani bia ong·aha ino Dhaka city, uni gimin angni ama re·baa. Aro wedding-o attend ka·emina klinalo re·anggenjok ama. Indoba da·salode ian ripengrang mikka wanaba am·enga ia Dhaka city-oba na·simangni sing·ata gitan ripengrang mikka wanga basko baskoba. Da·salo mikka wana am·enga, uni gimin chinga ta·rake re·angna nanggenjok. Aro Dhaka city-chi re·baani ja·man ripengrang angade hostel-o dongenga, uni gimin angni donggipa hostel-ode angni ama dongjaenga. Angni ada, angni manini degipani noko angni ada donga. Dhaka city-o angni ada donga saksa, aro abi donga. Angni manini degiparang bisongni basao noko dongenga ama. Aro da·salo walo dongemina klinalo walni re·anggenjok. Emily-ba donga ripengrang ia joljol. Aro amako romnani rombaa chinga sakgni. Man·enga na·simang. Ripengrang, ian angni ama. Sokbaa Dhaka city-cha ama. Aro skangode re·bajok Dhakacha, baskodani re·baa monga bagipa salo. 20, 21sa ong·genjokma sal, 20. Mane 20 years. Chingi ia atchiani skangin re·baana ama Dhaka city-cha aro da·o ian re·baa aro bakode bini atchiani ja·man 4 years old ong·aha bia. Da·o sokbajok Dhakacha, ian skanggipa re·baa bako. Aro re·angna amjangane bako, bakode biri siricha. Bako nok cheng·jano? Biri siri cheng·jano? Tengno? Orot dadani cha. Dakode ama sokbariprang aro ian dakmandarangkosa gane re·baa, indoba inode saksaban A·chik dongja aro gimikan sarirangkosa gana donga, indoba amade dakmanda gane re·baa. Mangmok ong·ja, dakmanda gane re·baaba nambaria. Uni gimin ripengrang ia kan·dike ge·sa vlog. Amamung ia Dhaka city ian skang anga romenga. Aroba ama klinalo walnion re·anggenjok. Da·salnin ia roma matchotgenjok aro angniba da·sal chutti dongani giminsa romna rombaa amako aro bakoko. Bakode khelna nikimona brina a·sik a·sik dakjok. Moko brina bako? Iba ba ucha chinga bri on·a iba. Ucha donga iba chingni ucha bri on·a. Iba? Bako, neng·achenap no? Ha, bako? Hoi. Grap no bako napi mana. Macha? Macha no na? Ripengrang, chinga da·o ia Biman Bahini Jadugor agangipa biapni ong·katangjok. Indiba amako angni ada saksani nokcha da·o rimangna nanggen. Imin joljol ong·katangjok, bako babude re·angna sikjangakon. Aro romno bako? Aro Biman, Biman agatno? Biman agatno? Hai, bai, gari, bai, ba. Ripengrang, ia vlog-kon mesokna jokna, kan·dike ge·sa vlog, aro ian aganeta angni ama re·baa Dhaka siricha ua mangkosan aganeta, aro amaba ian romnani namen nikengakon, romenga Dhakao, indiba salsana mangmang re·baa bang·e romna man·ja, ian ge·sa biapcha bakoko romnani romba. Dakade mitela gimikon matchote nianigimin aro kan·dike ge·sa vlog-san ia. Mamung dingtang chanchinabe, mitela gimikon.